Ee, abanto baito kamwabarorire abanasiasa amang'ana aya amange togocha twana kobatia tabwati maana. Aye gakwarorire omwanasiasa, panga laini rioka. Ukiona mwanasiasa unafanya nini? Ukiona mwanasiasa unafanya nini? Gosia amang'ana aya togocha twana kobatebia oo chipara oo chifisi oo abande mbaye ekero twabaire totari kobarora. So ekero twamoikereire amang'ana amange na gose ki, onde nare mogochia mwachia korangeria ng'a inche ochie korigia chikura? Mbari intwe tokwereta? Omonto gakweretire igo naye mbwebangete. Ee, buna togokorora amang'ana amange hakuna. Tunapanga laini tu omonto gwatokwania twana gochia kona gokorengereria. Ee, bono oche ona gotwatia amang'ana amang'ana abanto batwatire korwa obosio boria bwagachete Kenya mpaka rero. Egento nacha aiga rero gokora, ng'o ndetera ng'o ebirangi biria. Nimanyete ng'a ngocha tore twesara abana gotonacha aganto gake ng'a tonagoakere turi bariete chirangi. Na inche naretire chirangi. Naende kera December, rero torochi nararete ebira? Bono kera December nimbe gangochioka nakarangi aiga abanto baminto twane korabia chikura. Yes. Aganto ake ekero okona kobatebia ng'a nonye noyo okona gontema gaki tiga ache ng'ora ake kebangete. Negia kabere kiandeta, ekero twakorerete amatanga abwo moino, mosubati nare ominto osireretwe iga ekero nacha aria, oye tinatebete iga mogantebia rioka ng'a naye iga okore buna emechie ende ogokora tari bong'atebete amo. Naende namoretere nere akamorika aye aria, nere akona korutora obosiaga aria. Igo buna nacha aiga tari nchera, nachire nabanto bane nacha gokwana. Gose bono onga buna omonto osirete nchera? Noeta chisukuru chiane chionsi. Sukuru nere ntaetie eng'ombe abarimu bakamerwa mbana gotumera abana chibesa chia bure. Ning'eti kera esukuru. Ande nare bokong'u bokoba ntari gotoma obokong'u bokoba iga ntari gotoma gaki nonya ibande abanto bande bande koragera. Egasi eyio nero totagete tona kobwaterana iga tona gosukia gose twasuka. Omogambi ere ochire, orire iga, orire iga ogochora omogambi nere bweka. Inche nabeire ngoka ase rituko ria rero ase omogambi korwa gochia ase enka eye, gotorete kondetera ogosira, nda korache gonkonya ensukerie abana na inche ndabasukerie ake. Omogambi Nyasae agosesenie, ekero akogera ntomaete ng'a okoboko gokorwa gokore ki? Gogosesenigwa kobua koria gokoegwa. Na ogosaba kwane ng'a omogambi Nyasae agenderere gogosesenia, agenderere gokoigorera, naende omwana are goteba ng'a agenderere obogambi iga Erinde erio agenderere gokonya chinka chire no agenderere gokonya chinka chiria chire nobwandu buna akonyire gocha ase enka eye iga. Oseseniwe. Erieta otateba baba. Inche erieta nkerubo nkoroku Nduko.